Kollegiat pisoqalisimaqisut oqummillu eqqugaaqisut SIK-p inuusuttaasa misissuiffigisimavaat. Piaartumillu iluarsaattuunneqarnissaat nutaanilluunniit kollegialiornerit piaartumik aallartinnissaat anguniarlugu suliniuteqaleruttorput. Kollegiat suli ajortut, soorlu ilinniartunulluunniit inissaqanngikkaluartut suli atortinneqartarneri taakkua suaarutiginiarlugit saaffiginnipput. Air Greenlandip pisortaanera ullumimi suliunnaarnera pillugu aamma nutaarsiassiissaagut, tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Namminiilivinnissatsinnut sulineq ullumi aallartippoq. Tassa nunatta tunngaviusumik inatsisissaanik sulineq pisortatigoortumik ullumi tallimanngornermi aallartippoq. Isumalioqatigiissitap ataatsimiinnera siulleq ullaap tungaa qulinut qamani Hans Egedep illuani aallartippoq. Isumalioqatigiissitap ataatsimiinnissaa sioqqullugu tunngaviusumik inatsit qanoq ittoq siunnersuutigineqassanersoq nalornissutigineqarpoq. Isumalioqatigiissitammi sulinissaanut najoqqutassaannik Naalakkersuisut allakkaminni allapput tunngaviusumik inatsisissaq immikkoortunut marlunnut suliarineqassasoq. Aappaa danskit tunngaviusumik inatsisaata ataani atuuttussaq, aappaalu Kalaallit Nunaat namminiilivippat atuuttussaq. Inatsisartulli kissaatigisimagaluarpaat siunnersuut ataasiinnaq suliarineqassasoq. Tassa nunatta namminiilivinnerani atuuttussaq kisiat suliaralugu. Tunngaviusumik inatsisissamut isumalioqatigiissitami siulittaasoq Vivian Motzfeldt tamassa. Tassa kiisami siullerpaamik ataatsimiippusi. Ataatsimiinnermi suut eqqartorneqarpat? Tassa ataatsimiinnermi qulequttat amerlasuut tikinneqarput, tassani pingaarnertut nunatsinnik, imartatsinnik, taassumalu pisuussutaanik piginnittuunerput, taassuma qulequttat pingaartillugu eqqartorneqarpoq. Taava aamma inuiaat ikittunnguit taamaammat ikinnerussuteqalerataarsinnaanitsinni immitsinnut illersornissarput aamma taanna annertuumik oqallisigineqarpoq. Soorunami aamma illersornissamut tunngasut taava aamma qulequttat soorlu naalagaaffinngorutta, naalagaaffik qanoq ittoq pilersinneqassasoq qulequttat tamakku oqallisigaagut ullup ingerlanerani. Uunami Naalakkersuisut suliakkiissutiginikuusaat marloqiusamik suliaqarnissarsi. Taanna suliarissavisiuk? Tassa Naalakkersuisut oqariartuutigivaat uani suliaqarnissami isumalioqatigiissitaq kiffaanngissuseqarluni suliaminik ingerlatsissasoq. Taassumalu qulequttap iluani isumalioqatigiissitami ilaasortanngortut tamarmik kissaatigaat tunngaviusumik inatsit nunatta naalagaaffinngornissaanut atuutilersisut suliarineqassasoq. Taava imaappoq marloqiusamik suliaqarasi ataasiinnarmik suliaqarniarlusi aalajangerpusi? Tunngaviusumik tassa suliat imatut ingerlanneqassapput aqqutaani, tunngaviusumik uagut nammineq inatsisissarput suliariitigalugu soorunami aporfiusinnaasut tamarmik ersarissiartuaarumaarput. Uanilu qularnaagassaq pingaarnerpaaq tassaavoq taassuma anginissaanut aporfiit tamaasa, qanormaanna, unammillersinnaasagut iluamik qaangersinnaanissaat, taamaaliornikkullu tunngaviusumik inatsisissap suliarineqarluni inuiannut atuutilersinneqarnissaa. Tassa suliassaq pingaarnerpaartaa tassani. Tassa imaappoq marloqiusamik suliaqaratarsinnaallusi? Periarfissaq takutikkumaarpaa ingerlanitsinni suut aqqutimik pisariaqartinneqassanersut, kisianni tassa pingaarnerpaamik oqariartuutigissavarput tassa tunngaviusumik inatsisissarput nunatta namminiilivinnissaanut atuutussaq suliariniarlugu aallartissaleratsigu massakkut. Siulittaasoq qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigu, sulilluarisilu. Qujanaq, ilissilu. Tele-Postimi tillinniariaraluarnermut peqataasutut pasisaq politiinit tigusarineqarpoq. Tillinniaraluartoq ullaap tungaa nalunaaqutaq aqqaninngorluinnalersoq, tassa 10.59 tigusarineqartoq, pigaartuunerup Malik Olesenip oqaatigaa. Ullup ingerlanerani killisiuisoqassaaq, tamatumalu kingorna susoqassanersoq nalilerumaarparput, Malik Olesen oqarpoq. Tele-Postip Nuummi illuutaani tillinniarnerit amerlapput, pingasunngornermilu tillinniaraluarnerup kingorna ammasarfiit allanngortinneqarput. Isiginnaartitsisartoqatigiit Teater Solaris isiginnaartitsissut nalusuunerup taarnerani pillugu nunani tamalaani isiginnaartitsisartunut nersornaasiuttakkamut Il Teatro Nututi Teresa Pomodoromut innersuunneqarput. Teater Solarisip Inuit Teatre Company suleqatigalugu isiginnaartitsisusiaa Nukaaka Coster-Waldaumiit pingaarnertut inuttaaffigineqartoq Ole Kristiansenillu nipilersuusiorfigisimasaa alaatsinaanneqartupilussuusimavoq. Isiginnaartitsisartoqatigiit nersornaaserneqassanersut novembarip qaammataani aalajangiiffigineqassaaq. Air Greenlandimi pisortaaneq Michael Højgaard atorfimminiit tunuartoq Air Greenlandip siulersuisuinut siulittaasoq Søren Lennart Mortensen ilisimatitsivoq. Michael Højgaard ullumimiit suliunnaarpoq. Timmisartuutileqatigiiffimmi 2013-imi pisortaaninngortoq massakkullu tunuartoq tusagassiuutitigut nalunaarummi ima issuarneqarpoq. Ukiut Air Greenlandimi pisoqarfiusimaqaat. Nuannaarutigaaralu suliffeqarfik suliassaqarfimmik annertuumik ilisimasaqarfiusoq aamma tunniussimalluartunik sulisulik siuttuuffigisinnaassimagakku. Peqatigiilluta angusanik pitsaasunik tunniussaqarpugut, unammilligassanillu allanik ujaasinissaq uannut piffissanngorpoq. Air Greenlandimi timmisartuussinermut aqutsisoq Jakob Nitter Sørensen pisortaanerugallartutut ivertinneqarpoq. Siulersuisut pisortaanerup taartissaanik nassarniarlutik suliamik aallartitsisut siulersuisut siulittaasuat ilisimatitsivoq. Qeqertarsuatsiaat eqqaani rubinimik piiaavimmik aappaluttumik piginnittuusimasut 200 Gems siorna ukiakkut akiliisinnaajunnaarlutik nalunaaruteqarput. Maannali akiliisinnaajunnaarnerup suliarineqarnera aamma pigisanik nalilinnik tunniussineq nukingerpallaarsimanerarlugu suliap ingerlaneranik misissuititsinialerput. Suliarli eqqartuussiserisumiit pisusissamisut ingerlasimasoq oqaatigineqarpoq. Rubininik piiaavik aappaluttoq sapaatip akunnera kingulleq pisortatigoortumik ammaanersiorneqarmat piginnittuulersut LNS Group iluarisimaarinnipput. Og det er veldig, veldig bra. Og det er klart, vi har slitt i god stund, men vi har tatt opp på mange områder, og Tamannali ullumikkut eqqarsaatiginngilarput. Nå ser vi framover, og det her Taakkuli sioqqullugit Canadamiut suliffeqarfiutaat True North Gems piginnittuupput. Piiaavimmilli aappaluttumik ingerlatsinermi True North Gems Greenland aningaasaliisussaaleqineq pissutigalugu siorna septembarimi akiliisinnaajunnaarlutik nalunaaruteqarput, taamaalillunilu LNS Greenland siorna oktobarimi ingerlatsisuulerluni. Akiliisinnaajunnaartullu pigisaanik nakkutiginnittussat aappaata aalajangertariaqarneq isumaqatigiissutaasimasoq oqarpoq. Det var en enig bestyrelse i True North Gems, True North Gemsimi siulersuisut isumaqatigiillutik akiliisinnaajunnaarneq nalunaarutigaat. Akiliisinnaajunnaarnissamilli suliap ingerlasimanera aamma pigisanik nalilinnik tunniussineq nukingerpallaarsimasoq True North Gems nalunaarpoq. Taamaattumillu suliap ingerlaneranik misissuititsinialerlutik. TGX-imi siulersuisut pisortaqatigiillu isumaqarput inatsisitigut suliap Siumup isummereerluni tuaviuussillunilu ingerlanneqarsimanera pissutigalugu ingerlatseqatigiiffik aktianillu piginneqataasut naapertuilluanngitsumik pineqarsimasut. Tamanna TGX-imi aktianik piginneqataasut nalinginut kingunarlutsitsingaatsiarsimammat. Ingerlatseqatigiiffiup pisortariallagaa Andrew Lee Smith nalunaarummi taama allappoq. Piiaaviulli aappaluttup aallartinnissaa sulissutigineqartariaqarsimavoq. Hvis der ikke sker noget inden for de første par uger, så er Sapaatip akunneri siulliit susoqanngippat sulisueruttussaavoq, aamma pigisat nalillit ingerlanneqarusukkunnaassapput naleerutissallutillu. Taamaattumillu piiaavimmik piginnittunik tunniussineq eqqartuussissuserisumit ippinnartoqartinneqanngilaq. Det har kørt fuldstændig efter bogen. Suliaq pissusissamisut ingerlanneqarpoq, tassanilu akiligassaqarfiit pitsaanerpaamik aaqqissuuteqarfigalugit inerniliisoqarpoq. Resultat for kreditorerne. Akiliisinnaajunnaarnermi suliap ingerlanera misissuiffigineqarnissaa Danmarkimi eqqartuussiserisutut suliffeqarfimmut Scout Reports og Partnerimut suliakkiissutigineqartoq ingerlatseqatigiiffiup ilisimatitsissutigaa. Qulaa takoriarsiuk. Illoqarfimmi ilinniartoqarfiusuni ilinniartut inaasa pisoqalisimaqisut piaartumik iluarsaattuunneqarnissaat nutaanillu kollegialiornerit piaartumik aallartinnissaat anguniarlugu SIK-p inuusuttai suliniuteqarput. Taamaammat kollegiat pisoqalisimaqisut oqummillu eqqugaaqisut SIK-p inuusuttaasa misissuiffigisimavaat. Iluarsagassarpassuaqartorlu paasinarsivoq. Qaqortumi sulisartut højskoliata ilinniartunut ineqarfiutaani. Tassa manna atuartut inigisarnikuuaat. Ineqat 84-iusut akornanni ineqat 34 massakkut atorsinnaanngitsut ilaatigut ima isikkoqarput. Perorsaasunngorniaq Bertha Aani Hansen ineqami taamatukanneq ittumi najugaqarsimagaluarpoq. Tujorminarpoq iserlugu silaannaluttoq. Ineqaq ingammik. Ineeraq immaqa oquttaqarsimagami silaannalulluni meeqqanut peqqinnarnani. Taamatullu ittuni najugaqarluni ilinniagaqarniarneq pingaartumik meeraqarluni ilungersunarsinnaasarsimavoq. Fraværinut sukkasuumik qaffatsitsigami. Meeqqakka napparsimakulannermi. Qaamassuseq ataaseq marsip tamaavia meeqqaniinngitsoornikuupput. Ilinniagaqartut SIK-p inuusuttaanut aamma ilaasortaasinnaammata ilinniartut najugaqarfiinik misissuisoqarpoq. Massakkut kollegianut tunngasut ukiup siulianiili suliaralugit aallartinnikuugatsigit misissuiffigalugit. Ineqallu ikigisassaanngitsut ukunatulli ajortigisut misissuinermi inernerugallarpoq. Kollegiat suli amerlasoorujuit, asiusut oquttullu naammattoornikuugatsigit. Atuanngitsuukulusooqarneranilu ineqat ajornerat ilaatigut aamma pissutaaqataasorineqarpoq. Kollegiani najugarisatik pissutigalugit atuanngitsuukulasartut immaqaluunniit meeqqaminnik napparsimatitsikulasartut, fraværinut aamma ilaasarami. Illoqarfinnilu ilinniartoqarfiusuni kollegiat pisoqalisimaqisut piaartumik iluarsaatariaqarnerat SIK-p inuusuttaasa nuna tamakkerlugu politikkerinut apuutereersimanerarpaat. Maani Qaqortumi inissaagaluit atorneqanngitsut amerlapput. Taavalu aamma nunatsinni sinerissami kollegiat suli ajortut. Soorlu ilinniartunulluunniit inissaqinngikkaluartut suli atortinneqartarneri taakkua suaarutiginiarlugit saaffiginnipput. Perorsaasunngorniaq isumaqataavoq. Nutarsartariaqarpoq imaluunniit nutaanik kollegialiornissaa neriuutiginarpoq. Ingammik meerartaqarluni ila. Peqqinnaavinnginnami sunniuteqarsinnaagami inuunerminut sapigaqalerlutik. Illoqarfinni ilinniartoqarfiusuni kollegialiornissat massakkut Naalakkersuisuniit pilersaarusiorneqarpoq. Qanorli tulleriiaarisoqassanersoq suli saqqummiunneqarsinnaanngikkallartoq ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Doris Jakobsen ilisimatitsivoq. Nunanut allanut naalakkersuisuusimasup Vittus Qujaukitsup Danmark Naalagaaffiit Peqatigiinnut maalaarutaa Naalakkersuisuniit tunuartinneqarnera eqqortuliornerusoq inuiaqatigiilerinermit adjunktimit oqaatigineqarpoq. Naalakkersuisuusimasummi Naalakkersuisuniit tunuliaquteqarani maalaaruteqarsimanerani tamanna nunani allaniit isigineqarnitsinnut innarliisinnaasoq naliliivoq. Danskit aviisianni Informationimi marlunngormat allaaserineqarpoq nunanut allanut naalakkersuisuusimasoq Vittus Qujaukitsoq nunarput sinnerlugu Danmark Naalagaaffiit Peqatigiinnut maalaarutigisimagaa. Tassunga tunngavigisik aamma tunuartitsinitsinni taamarpiaq tunngavigivoq. Maalaaruteqarsimanera pillugu pingasunngormat ualikkut nunanut allanut naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen tusagassiortunik katersortitsivoq oqaatigalugulu maalaarut Naalakkersuisunit tunuliaquteqanngimmat utertinneqartoq. Inuiaqatigiilerinermillu immikkut ilinniarsimasumit tamanna eqqortuliornertut nalilerneqarpoq. Jeg mener, at Naalakkersuisut har gjort det eneste rigtige ved at trække klagen tilbage. Naalakkersuisut maalaarutip utertinneragut eqqortuliortut isumaqarpunga. Taama oqaaseqarnerminut tunngavilersuutigaa Vittus Qujaukitsup Naalakkersuisunut ilisimatitseqqaarnani pisinnaatitsissummillu peqqaarani iliuuseqarnera nunatsinnut kingunerlussinnaanera. Det er for farligt at have sådan, at muliggøre, at der sådan er løsgående missiler. Naalakkersuisunit akuersissuteqanngikkaluarluni namminersorluni taamatut iliuuseqartoqarsinnaanera ulorianartuuvoq. Vittus Qujaukitsoq aatsaat siullermeerluni Naalakkersuisunut ilisimatitseqqaarani iliuuseqanngilaq. Decembarip qaammataani Qujaukitsoq danskit nunatsinnut tunngasunik suleriaasiannik isornartorsiuteqarpoq. Aviisilu Politiken naapertorlugu nunarput naalagaaffeqatigiinnit aninissaanik Amerikamiullu Pituffimmiit anisinnissaannik siuaqqasaarilluni. Hvis udenrigsministeren går enegang, og regeringen så Nunanut allanut naalakkersuisup tunuliaqutserneqarani aalajangersimanera pissutigalugu naalakkersuisut akerlilerlugu saqqummiisariaqalissappata, taava nunanut allanut politikkerineqartoq sorpiaanersoq nalornissutigineqalissaaq. Tamannalu nunanut allanut politikkerineqartoq sorpiaanersoq nalornilersitsisinnaavoq. Tamannalu naggataatigut ulorianarluinnarsinnaalluni. Pisoq pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen oqaaseqartinniaraluaratsigu apererusullugu nunanut allanut naalakkersuisuusimasup Vittus Qujaukitsup iliuuserisimasai nunatsinnut qanoq kinguneqarsinnaanersut. Oqaaseqarusunngilarli. Taassumali Inatsisartut ataatsimiittarfianni pingasunngormat oqaaserisimasani innersuussutigai. Qanoruumi ippassaq saqqummiupparput live orsertarneq Brugsenip Pisiffiullu unitsikkaat. Aningaasanoortut pisulersornerat pisiniartunut sulisunullu toqqissisimajuaannartitsisarmata. Aningaasanoorajuttuunerli aamma aningaasanoorajuttumut qanigisaanullu sunniuteqarnerluttarpoq. Aningaasanoorajuttuusimasoq katsorsartissimasoq taama oqaluttuarpoq. Kinaassutsinni isertuummagu ilanngutassiami takutiligatsinni paninnguamik taaguuserparput. Paninnguaq 1990-ikkut qiteqqunnerani spilleautomatinik misilerallattaasalerpoq. Ueriartorpoq, naggataanilu pinngitsoorsinnaajunnaarpaa. Eqqarsaat siulleq tassa ullaarnganni aallartittarpoq. Taava aamma innaraangama aamma eqqarsaat kingulliusinnaasarluni tullissaanut spillernissanut. Taannaannaanngilarli. Paninnguaq aamma imigassamik ikiaroornartumillu atornerluisuuvoq. 2006-imi katsorsartippoq, ukiorli ataaseq qaangiummat atuisunngoqqippoq. Taamani aningaasanoorajuttuunini naluaa allallu pisuutittuarlugit. Soorlu oqarfigineqarsimaguma tassaasiit spillersimagavit suut taarupputit. Taava miserratiginninnerup tassani annertuup paasitikkusunngiinnarlunga uanga nammineq illersorusullunga qanigisannut kamattarsimavunga. Qanoruumi ippassaq saqqummiupparput Brugseni Pisiffillu live orsertarneq unitsikkaat. Live orsertartut sakkortuumik pissusilersornermikkut pisiniartunut sulisunullu toqqissisimajunnaartitsisarmata. Live orserniarlutik pisiniarfinni sulisunut pissusilersortarneri pillugit aningaasanoorajuttuunerup ersiutigai. Taamatut pissuseqalereersimaguneq qularnanngilaq inuttut allat allatigut ajornartorsiuteqalereersimassasut. Ajornartorsiutaasinnaasut tassaallutik angajoqqaaniarnermut, atuarniarnermut, aappariinnerup iluani inooqataaniarnermullu ajornartorsiutit. Tamannalu Paninnguup aqqusaarsimalereerpaa. Aningaasanoorajunnerpaaffimminilu. Spillernissara pingaarnerutitalernikuusimavara avatangiisit puigorlugit. Paninnguaq pingasunik qitornaqarpoq aappaqarlunilu. Aningaasanoorajuttuuneratalu kinguneraa ilaqutaasa Paninnguamut tatiginnikkunnaarnerat. Tassa naqqammikkama paasisimavara nammineerlunga ajornartorsiutiga anigorsinnaanagu. 2014-imi Paninnguup aningaasanoorajuttuunini nassuerutigaa siornalu katsorsartilluni. Nappaatigalugu sakkortuvoq. Sakkortuvoq. Kooqa. Kisianni ullumi qujamasoqaanga ikiortissarsiorsimagama. Ikiortissarsiorsimanngitsuuguma suli taamatut inuuneqarsimassagaluarpoq. Massakkut Sisimiunukassaagut. Sisimiuni aqquserngit sioqqanik pujoralattut sioraajarneqaleruttorput. Ukioqqippallu ujaqqanik aserortikkanik pujoralatsitsinikinnerusunik siorarterisalernissaq maanna isumaliutigineqarpoq. Sisimiuni aqquserngit pujoralattut ullut tamaasa sioraajarneqalereerput. Tassa ukiumi sioqqat nakkaatittakkagut aputaajaatinik katersortarpagut aput aanniariartoq aqqusinermi. Aqquserngit sioraajarnerinut 80.000 koruunit 100.000 koruunillu akornanni atorneqartarput. Sioraajaanermilu inuit biilillu aqqutiginerusartagaat siulliunneqartarput. Aqqusinersuaq angallaffiunerusut siulliunniarsarisarpagut pernaakkut pujoralaqartarnermi tamakkua. Ukiuunerani siorarterutigineqartartut upernaakkut pujoralatsitsinnikkaammata allanik misiliinissaq isumaliutigineqarpoq. Sioqqat massakkut immaminngaanniit tigusaratsigit ila tarajoqartut, tarajorlu panertuulluni. Misiliiniarpagut aningaasatigut nalimmassinnaappata piiaanerit tamakku tamaasa naatsorsuutigalugit siorarterinerillu. Ujaqqerivinninngaanniit pisilluta sioqqanik. Naatsorsueqqissaarnerit aasap ingerlanerani naammassineqarnissaat ilimagineqarpoq. Siorarterutillu taarserneqarnerisigut aqquserngit pujoralappallaarunnaassangatinneqarput. Tassa imarminngaanniinngeriarmata naatsorsuutigisinnaassavarput immaqa pujoralakinnerusinnaassasut. Pisuttut aqquserngit kissanneruppat sioraajarneqartalissapput. Taakkua atorajunnerusarpagut pisuinnaq aqqutaanut, taava pisuinnaq aqqutaaniittut sioqqat manngertissimasut naluara takusinnaanerisi siornani ukua børstitai saviminiupput, taamaalilluni kaanngartikkuminarnerusarpaat taakkua pisuinnaq aqqutaaniittut. Ukuli biilit tungujortut ullut tamaasa tassa sioqqanik ulikkaarnissami tungaanut sioraajaajuassapput. Tassa maanga kueraasarpugut. Sioraajaaneq inuiattut ullorsiornissaq sioqqullugu piareerneqarusuttoq Qeqqata Kommunianiit ilisimatitsissutigineqarpoq. Tamakkuupput unnumut nutaarsiassaatigut, sapaatip akunnera naalluarniarisiuk.